niguo kurigirigwa ni bigori byonsi. Mwanchomorigere no maite igoro y'Oboremi bwa Avocado aseri tukolera na koletre goika ime ya boss bogetaurio yere meya bunge ya bobasi asena mutale omorimi yomo oyo gochikoto semya igoro ya Avocado eyaiga ekuruku Avocado elitwandira komanya na gusanga amange ko wasenseme iga ya Kisii hengo manyibuna Avocado niyo gusumekwa kibunge chinge sana imensi ya Kenya gatie kibunge cyo Kisii County ne yamo yabo haso kwa igoro ya Meru twagwa na igoro ya Muranga netinde chinyinge chirichigo simeka Avocado chiga asekulera ntete tumanye omoremi yito na ndato semina ndato binga nkikya muiretere gusimeka Avocado yakone kula tuwatia asemetando yito ya Facebook Ndizi TV News Digital asensema ya YouTube Ndizi TV News na wana tumera SMS wetra sena mbeyo erase screen ya ogabu tosko bagotobwatia imeyo moroboli bwoboremi nobonda oyo gotira botambili tukolya Jumaine ense mane nusugo ikachinsa iberene nusyama goroba ekato gusangana gokwana amange nase website yito tubwati bina www.ndizitv.net omoremi yito kora tebya ngo ainingo ben na rotebi aiganga itore tutara cha komoromuriga samarieta ngoro kwa James Onyango aiga asemole gakoro kwa Mugutano ase county ase ward ya Bogetaurio irime ya Bobasi sub location yeto nyacho jo location yeto koro kubisabakwa kona somole meto totebya ngo inkito maite inki has Avocado Avocado echi avocado chiekerero chire grafted specifically chikoenda for export na tari avocado rajonyore andonsi go atubeke mugondo njibwate chinasari ase jiko tutwa chiarendwa chiaba chekenga kiyogo simekwa chiamanya ko nigwa chiairu mugondo ine ra has Avocado bono buna yumuremi bwa has Avocado kero ndigereti buna natara mugondo kwa ugaiga no simegete chi avocado chinyinge sana kora ntebe ngo ngiya kungusete ukaranga tiga mungusokyo yo karanga tigo simeka Avocado chi avocado jinji simegete kolenga na ratarire Kenya gweta kero na renge gasi na roji avocado jingo simekuchi arenge Muranga kero na rengo kore gasika chi avocado jingo simekuchi Meru chi avocado jinji arenge nyore Rift Valley, part of the Rift Valley na kore chigasi asa yonsi na ekero na ariko tema ko word ko ruasa abaremi ababechi avocado eji barande ni chi avocado chibwate chire nene ikiagera ne ndagera kero chi ajire isiko ochibwate market yenene so ikagera nanche ngatwaro moyo bogo chibeka ikiagera na bwate riraba tayari bagali ko nyakorara tunyo simika jibande itu asimikere Gusii mwaka kero mwaka karatigambe ke Avocado Avocado yeganto majetenga korenga no bumanyi netaite oburendi bwekerengo kiguru likonyora matunda maya nabo igo amatunda agweta ebirengo byonse bibane iri aliyekera ikonde chinse chisiko kola tabya ngo nakyokora oburendi bwawo anana mono karo gutwariga nikwa sete kwariga niriroba wasimeka baka yaiche gwikira maya okwariga ogosimeka kwa Avocado ngoganetie erendwe avocado ego konyereta na borarete avocado eri grafted esibire itarasiborwa onyebeke mugondo gotakere konyebeka eri engorere chi food is at around erinde engorere kwabeka obuoyo kwerania maraba kwame kubeka avocado kurugo na kwanye tuberera na avocado ego kwanye simekire tutageri konyeroserie gento kenge sani kiagere sani ya maja gojoterema ejikugunda na ende kero kwanye simikire tutageri konye simikire ebugata ali ase grafted gotageri konye tigere space kero simike avocado ye yo konye begere gento kenge etiero so that amaja ali agere mbura ya ture aita kando atige avocado egokina no borendi bwaye mbori bako mwe kyara kerere nkapa konyi burugere
onye roserie onye bekero bwoyo egendere gokina naigure goko na gotebia bungo bwoyo kora tebia ngo mbwoyo kyo bayo guchwa tumeka ase cia avocado ichiga obwoyo mainly nanje gutumeka obwoyo bwa organic obwoyo bwa chiombe obwoyo bwa chimbori obwoyo bwa chinkoko tari obwoyo bwa duka yokuruzo obwoyo bwa chiombe buno wono obwoyo nandi boro buya kabisa nkorora ase cia avocado echi obwoyo bwa bisusu obwoyo bwa a lot of nutrients kari kwa bekere avocado even akaiga kabekere obwoyo burubona gagukina kari very healthy so mwana obwoyo nabwo bokoreta kwanje bekera kwenye post tware afya avocado chia has nistakire kera maite tuko tukira avocado chichi ko has avocado chiga nchitakire chi ochinyole kurwa se certified berendere certified nursery yeah nani tukurigeria anena muno NCT ya Kenya anena muno rugongorwa Gusii tina salitire certified ni gochire asekera ngege kemono kanda kayenga kwa ruseti avocado chi gosimegete meteye iga utara chotebine metere ngere kurate ninga ikwa ruseti chi avocado chintangani yonji ruseti kapati iyere ni Moranga nao babwate project ya USAID bargo gotuta chi avocado baoneria baremi na ndu seti echicho nsiro chire chinene achiarwete kapati ngasimeka gaiga however njire unabona ichinke nagora locally asa baremi babwate chi nursery njire certified na chio naona arusi ichinke locally gena arongo nyorule anda ke avocado chigo simegete kwa ugaiga nechi emetere ngire wikira bona emete mbwate menene bono gere angemete 200 agyo 2 to 300 and bono njire chichinke na field spaces ichi abwate chia kobogete na jira jino bajira nge 150 so in total I could be talking of a number of about 400 trees chia avocado chiga gwato resaire gwatebira sigotoka ande gwatebiri buna oburendi bulyo ubwenete kulinda mono elinda avocado yekine avocado ebono ngukinere ngonya ukinere metenyere nge kuira usirimia kenge kuira yacha gusicha kobeka amatunda avocado echake gusicha kobeka amatunda yoranyange 2.5 years so over 2 years myaka bero chigoro yachakire kobeka amatunda ono yakole myaka bero yachakire kobeka amatunda kekole ngani wana avocado yeto eliege koru avocado eli akale to eliege gota eliege gotire gokina mono kwani na neshinga se avocado eli yakora emyaka 7 yame ucha kobeka amatunda igo nigwete buna ya reduce ribu senga joye chinchara chekera bari kiri 2 years emyaka bero baketa to wacha bara amatunda yekore ngani yende yari ukora 7 8 9 10 yame kobeka amatunda kora ndia ngobono iga akara avocado ya ngochi ya sichire ngocha kobeka amatunda uborende bwo korekana asugusicha akonyerende esbeka amatunda avocado konyerenda bakebeka amatunda bakonye buruere bakonye onyeroserie nande onye kode pruning matini bwate chinsagia chinyinge oise konyetigere akoboro sana omuri binata gere gocho onye kode pruning onye space asende gweta gati so that kine bwango naende chinga kichinyinge okonyoranga chi avocado echekero chireiga nobono chisikete chibate bisicha ngwa trage chire chi insect echekero chiachire kojikori bisicha bibia chiasaria so ko chi protect korwa se chi insect echi gotumia tore ebinto tokora traps the various types of traps the chichiko attract the chiwe echokubeka chia ebijuni bya soime so that orende chi avocado echi nchinyara kolie gune bichuni abibisicha biri bisaleke karo usika cha avocado bono gwate yo gwate bete bone gemete ine spacing na ke wanto kwa yemete yi spacing yemete yoro juma tote ni neiga yeko 9 meters supposed to be 9 meters square koruo matukuchi aso yonde twatwara 9 meters sababu kwa twatwara 9 meters ngetinga karo cha avocado echi agine bunoroje ojienda tokonya kwagara oise gojisimeka space less than 9 meters ojiwoja kwagara chibwatane
chiro sie keiriri ona ka jaro sie keiriri nyone mbe oteri konyara gweta ime asejire erinde chinyara kweka matunda buya so spacing ya ere normally 9 meters square 9 meters ase omotoye gabuno le gabuno gwatebire aba usiba itabange ko abari gusimeka avocado chiga neke ko yaraba ko bwana iri bakora ngani ge kuira space yenene yera mbanyora ebimeri binde biyaho kolinde ayibuno mumanyi gose oyo usimekere cha avocado chiga space yego tigaragatia no usimekeke merikende kyao space yego tigaragatia iga iyo gusimeke ebimeri ebinge lakini mbibe ebimeri biri bwate bire bikonga tubers gathie cha avocado to gusimeka manyabwari to gusimeka chinsiaga to gusimeka obori but igathie cha avocado nabo kubika chingende nande kero jire chinke nabo kubika nyone chibando the go apart from kubeka ebintu ebyo reason as to why to gusimeka esaba kiesi tutalule tubona tusimeke into na manyabwari manyabwari abwate mirie koranda ni cha avocado chwate mirie koranda one kere mirie koranda ko umera they will affect the compete yeah ke wara emyekerengaga kwara kwade obulimi bwegabwe avocado obulimi ona bakore from 2019 mpaka bono na jagete gusimeka avocado enkioro chekeri gose buna okero ganda takurigereria avocado yiga nebwate botoba uti bonde na avocado eri yete koro eritona leti etafauti nene ne rororo iyo konyoranga nyore ne kero tokonia mitine ranyo njini mbwate mite ye mikoro iyo konyoro muntu agoja bwarora cha avocado chinkoro obeke gunia egunia mentu yakina yabe gunia eri entambe umuntu akwa siringi 700 lakini cha avocado ya has ekero watorire ndori koni per piece toto koni per kilo neri goriri aye ndiri goribe depending on the season na wakon cha avocado chi ligoririgia wanchi wate ligoriria ne rigia kero gore ngana nime avocado yetu yege ko bana yeah avocado ngwate bangu ikeri yagarara anda ke yaroka namna yenge irune chi avocado kero yesabu kengiri anda kingi ya barai ko ne kero avocado zintingu kuna maraba nchiriko ba contaminated na maraba yere none tumakonali ona cha avocado chi no choka sai gamna tote ne iga kero chia chagire kwagara odogo chisira odogo chibekere biye mete twa chisira chinyara kwa kwerera chigendense imbure chitwere chibuka maraba chigo chafuka so goiko torre jirichi ria chagire kwengerwa kwanye support na dieta ligo kwereranse ngoto tebeni go kubutamba yo kwenda kwa jimi konya ili support yeah Igobano after my chumo ya kumanyake hasa avocado na avocado ya ragania koba India kigima na kiyo kugera igwanchwa sexisco nande boigo avocado yega nigo ere umutoyo ru mwene turugwe abutu mano no mwana tole kole nende tukumala semu ya kabira somo imanyitara chotera atari kare na kibwana to goto kero na to tara mnanjira avocado ndio avocado kingoro gogoli motego kwani to gote na bewatu kende ni bwate kagerti bitambo kirumbire kuira yamanya gotorwa turugotora buno abuna ndio nguchara gutumanya sensemo ya kabere konda somo ncho muri ranta twandira tukubwati ya wetera ase emitandao yetu ya Facebook Ndizi TV News Digital sensemo ya YouTube Ndizi TV News na wana utumira SMS wetera sena mbiyo erasa screen ya ugabu tobasa kweba gutubwati ya ase website yetu na www.ndizitv.net amere muri erasa mbere muri bwo muri mubonda wetera bakitwa ngaki obugima bwabete maega y'omong'ina oyo gokonyora ngaki obugima bwabete ngaki obugima bwabete obusana kana nasokire namenyira Nyamira ase nchi obukore bw'eringana ria Nyasaye nemireme engukwana ngukwana bucinero na gonyora rinye chagete turi nero one kabedo tukaira na ndi siro kaira na siro na nga chiko kaira na baka seito geta ringa menyo bugima buri na ndubukuru na ndenga chiko cha kabuja baona karo na ajitanga ko tera ko chanka igumu no kuranga ya umwana yera no nyana na itete kara gutuka
ndio ndinde tenga tena isiku nkarira marika sana katebunya sana amaruaya na nyutare imeya nari ko bayo mweri nari ko gubi kumenye sawa igure una bana kwa karako noranga abaraya baita bange bako babarebi batinda na indi babuguria abana bari batabuati gasi na indi babatindi babatengia babaira so gutukura abantu aseme kutano gusama tanga ngona ariko bakani ngaki kuruno gusira Omwancho muligene togenda tukwanda iguru ya Avocado anamano kuruka iga ase bunge ya bubasi akaronga tukumanya amangana y'oburimi gwose oburimi bwa Avocado mwancho muri na avocado elia gukora grafting ne karo koreta ekemerike likia original na kibonda go temede ne kinda kwa original kwa bweta kwareta kwa bekera ni kende kurugurwa ne kekere grafted wa kerose egera ya chikorosia avocado eye igo moto turi kwa mamono manene nebwa to buja bwaye asobwenye na kiko garense to ya Kenya egendrete kwene kyabuna abalemi ngo asona ni bare asichinchira chekerero eliko gendera gusugusuka bosio asensemo yobolemi asensemo yokonyora enibo gose kibesa cyao cya kiralituko eliko kwaendelea asobugima bwaho igato bwati asemitando yetu ya Facebook Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube Ndizi TV News na bana utumira SMS wetra sena mbeyo era screen ya ugabu tusikowe utobwati ase website yetu na www.ndizitv.net asobolemi ninganti oranyara ko otumanya iguriye ekemerie kega muna twakwana tukurale muchakano watorere muna okwarigania gocha muno gosimeka na mpaka muna twikirega konda sekemerie kega ekarugia kinege kirega nguchona rugwanya okebekera obuoyo na nkwate bango obuoyo gotumeka mboli bwegenka nguchora kwanya kubekera obuoyo ne kawaida ande nchiga ne riko bekeru nyore ogwende emanyu around elinde ya protect moisture na ndia chia nyara gutwara chinguro ka chigokina so boyo barabo gokobeka anytime Avocado chiga kare chingwatwa kwantali gatabye kare goika gusicha ya chakobeka avocado ali tara ikogosicha nguchore andake kwasialira nonyene elio matengo nyoru na chingeni nani chisingeni chitoto sigete na chinsaga ngusiaruchire eliogo ama liogo ago chikonya komenta gusina mato ko ebintu bunebyo andake ase avocado yengu yesiarure liogo ndinde bisicha bimenta kane gusibisicha mbigwa ebintu bunebyo akarojire jinga ngo chisiarure liogo liye bisicha lakini akaroji akine chabere chinene liogo ndi necessary yokonyore gento kitagere mono ochibekere trappers o protect insect ne chinchoke na bintu binde korukorie bisicha elinde avocado ya magoya yakarabuya gongo syaruchire kwende karo chire chinke gona chikonya chibuna chicha beire bunne yabonere mega itoga yakine turkunya konyisa etokunya konyisiarera ego ikabona yareta yoki bisibi aye yarenda byoka yabe avocado bono kichonye onye protect korwase ebuni na gyokubekera traps nagwatebire igo ase traps echo ni kaniora nyako bogo tutalia otora gikera ngwateba nga kwa ugaiga traps nchiro marakatatu na rugwatebinga no chibegeta aba traps no iniberiga mutaitora tutalira tora kinga traps echo na kwenda ase chibega bigo ya ubyo bwa traps echo akero go chibegeta ase mote toraenda galia no etrabune ojire chikala mbali lakini ejire ya ekara ya blue ne ya yellow etrabu yemnonye begeteiga yoja kwanye sunga iga somote ebijuni byonsi roje nabone byechoire ebinde bijuni bwatire babyagikoria bisicha byaba attracted byagenda ase trap byabwatwororo linde bisicha byanyora ase bigokinera ine moyo ya trap ne yende igere somoto yonde mate totarenda somoto yo mate kutokonya gutara ngoraiga ase trap echiga igwo kwenda gwachigora chibwate eliogo liroro gusena yoko no butono neke buyu ake eliogo igijiwe chibwate eliogo liabo gendo gocha gokora webune yoko nyero ko egegoche ebigira lisakaraime kwa rusiri sakarariria kwa tige trap yoka elinde yachaka kubwate ebichuni nyone chinjoke nyoe kende yonskera etorno boge kubwata kakingana na trap ile kobera
trouble ri ko era solo ngasi tara ijora kare ijori go chenjia kware tengao wano ne nero nkubwatere aba dudu roje mbale bale me babwatirwe they do almost the same kind of job lakini nende njire jiko attracted go jasebiria ne jinde jaba attracted go jaseye ende jabwateru gaiga bera njiko salia ekemeli Bono ichiga buna chiriga bono ichine chip trap. Yeah. Nanda ndeke trap hii endelee yo chwatuma. A trap nerenke maybe as we go into Nyamira sere. Na boko totebune koroka na inde tuskonyama. Yenga akamutungi akabuyo akakeiga. Okobeka nero ngubwatere ebisije ebichuni ebyo. Ya bya locha gusalikia avocado. Yeah. Because igone ichine trap okobeka. Trap sato Avocado chikamana chiri kamana kurugo kina kwa eba kugwikiraiga nchibwate obyo buyambororo no bubembororo kurate byango challenges yo gwetira kuna tutabona kurirwa cyagite bitangani konyole bitangani gocha matekera litiko it's learning process kera litiko no soma tabango challenges kikwa bere go gwetira ki challenge jire jinna se avocado no go jirenda ko make sure nga njiro sairi njibekero boyo na Gusii ita ente ke meki yangalinga otubwate embura 24/7 ne chi avocado ne embura jiganetie agere anto atenga Gusii ne bathroom ya Nyasaye because intuanya komisi mbura roje chi avocado no simeka chinkaiga after matuka make chiaginine so nchibwati borendi bokongu so long as ojiro serie nande ojibruni karoji chiachakire kobeke ebisicha na gusama tamange ndo chigando chinga eubi gose goto yangire gochora aka avocado chinchiri kuburugerwa gose tetakiri boy avocado jingo burugeru chira karoji chinke bone karoji eri nyina na uneji na bogo chiraberia because roji nemete umete kwana si okinire na bogo nyuraberia okina but still na bogo le magatiga iga ama bago na yatigarite na bogo simeke bintu buna chingende kusimeke bintu buna carrot ebintu buna cabbage still na bogo utilize space area etikarete kati there go pa from doing other activities abantu abangegote abalinga echiro ye avocado chiga annemono kurwa gusiga iga akare wikira lirioko uko harvest ngwikerere bono yaba ngano nyene challenge yaba ngano nyene chibroke go chiko bashinyinge ndaka ino tebe ngo ino ine kati challenge rikwanya ko go kweneke exactly chi avocado ji just like another business njibwata challenges ya abantu na wata ji broker ma de broker no muntu ole biashara ya ko genda garia omugori omotebinda gete chi avocado nijibe sango ko gori chi avocado maybe omote shilingi 200 so one broker nero wike eligienjera yokorosie besa out of the 200 oika ga igonyora barimi batebya yango gora tori chi avocado bono season yeto kale kugura na shilingi 80 okonyoro murimi ori need bwancha okonyoro murimi ori okora mokani nga yathini ko ni avocado jana yo matinga tingo kwa nyo 100 so they keep firing but amagori normally ko bare known during every season okonyanga gie season yeye abantu kurumaranga from wherever obagore chi avocado maybe 120 per kilo so we adapt the same but brokers still ngoja bataka ko kuliera baremi if they are not careful ngwate banga nyorite kurali muchakana ngwate binga mubwate ekiumbe bune sako erimo mo kwibwatani nero ilikuwa nekyanga nkokora muri obonchereri obuya asicha avocado chino kwate byango sake gose kiumbe kigena kiba konyete ayo mi ororo ekiumbe kigito nkera za kolega as such but ntwe ikaransa baremi bake bechi avocado tokaborania mangana una ikwamboria brokers una bago dinentu
tugateba ndio maete enjira yo katora arende kemerie ke yeito no gocha amo erinde twa negotiate erinde yadi na mangana ko negotiate on behalf of the customer of the farmers. Iba ke proke go direct go jamugondo. We have encouraged abali mibaito. Ere broker ya jira de ya season ya ikira fine. But the end of BC on negotiate na management eto erigori to kugurira at this time. Go ekyombe kigano ekigira chikuba konya asogokea nyamangana yo That's what we want to afford. Ase abanyakyomba bamwebwatanirire n'ekyombe kiga n'abali miboka bakuru bo basiga iga guse more n'ekibunge kindi Wali mi abambale wabasiboka wali mi abara abo basina machoga at the moment na udogo dina ora bwase ekyombe ne obisi ita chorigere magena na otogwa obisi yase tokomirana twabanga mana yoboremi ekero kurenganania avocado chiga na kemali kende kyao ninkiora tebigore kemali kege avocado korengana no borori bwa no bokege suna na manyiro boremi gusiga iga kemali nkeyo ndaji korengania avocado kiagera nimbwate chai nenge kurwa se chai ne kurwa se avocado tingo nyerengani kiagera avocado ngisogotora na bono totebe ntore mpime kilo nyone rifwe yemo eto kingenga kiyo otokala okaro shilingi 120 kilo wonimbwate 120,000 akimye chae there is no single day inda 120 never ne bonus thing echa nimbwate lakini nanya ko libesa jinga niechi nechi avocado joro je baada ya miezi 3 kwa 120,000 so nko kesole ji avocado ji marakata to maraka no mwaka ngo nyanga you are talking over half a million ijota nyaro kwa sekemeli kende yosusi ngo bana ikemitinye tete endrete na bakonyore enibo yao gusaba bakonyore enibo yao ko kira umutimitinye tatu baada ya miezi 3 ine na bakonyore ni nkonyorore abantu bandi bakoranga gusimika avocado yiga ibura betonyore chiro naberabe ebintu nebigantu bakorora umuntu gusena ndigere nkemono mata usibeto banira avocado nene bakoranga akatingo goro ndake gwate metekora onali abantu nonye nekinyura gusande ase sisamba jigwatane bakonyoranga nkugura bale gusene kwanyura kugura ji avocado ji avocado jindiro ratwe ekero kibroka bale strict bategete size nondo what size 24 size 18 size 32 etokinga kwagorire under size mbali koira ta avocado buna kalia nga kwenda for export buneje nende ete kwenda export igocha avocado chikwenda ne buneje buneje is a big size avocados aji kwenda for export so echichinde chinge kyarangwa kwa machire na chiro chichiako nande togo chioni go chiskali na nuru china avocado na robole ndimbole iguru nga kyanga yugo chikoirechi kila bojo ni in the local market na boko ni ga Gusii ya ko ni na ko inaka kiatoba bojo ni kikiro weta bako tayo taba kwa ikole bwangu lakini uko yo sereka kwa ingo ire kulegeka uko sereka ngoli raisi lakini uko taba ngoli bwangu lakini kari kiatobire na bojira abibe for 1 or 2 weeks gitara sereka Wana kurabwatiraga buturagenda somo tukaga utochikoirana uchigotora kine kyogwa vest avocado na boigo ntikerikega nerie ase okulinda avocado yiga ase ekero yigo chikwanda gochialia ase echiro igo ase omwancho muligere bweta semi yetu kya Ndizi TV nigo togenda gusanga umurubuli bubuli minobonda anamane ka tokwana avocado ya has kuruga iga ase nsemo ya bubasi ase umurimi wetomete kegima ogendete kwanekia nga ense yetu ya Kenya kogenderero bosyo ase ensemo yobulimi tubati ase mitandao yetu ya Facebook Ndizi TV News Digital ase ensemo ya YouTube Ndizi TV News tutumere SMS wetira sinambe yura sa screen ya ugabu bago tubasikwe tubati ase website yetu na www.ndizitv.net tetu na sumu tumukakeo ngwiri natuli
Esukuru y'okwegerya Oburundi bw'Ekigali ya Rocky Driving School nige gukomanya buna mpabwatu bukorera obya asibirengo ao by'Oburundi bw'Ekigali nabo kwegera ekerengo gya A2 B1 B automatic B professional C light track D1 echuchire PSV Oburundi bw'Ekimatatu kya 14 seater D2 PSV Oburundi bw'Ekibus CE heavy trucks F PWD cy'abantu bali n'oburema bwigomba bwate short courses cya BCD na B executive obuye bw'okwegira na Rocky Driving School mbuli buna ebirasi byabo nigo biri flexible chingakire cyonsi uratakasirituko nigo bagosomya omwaka mugima aborokia babo nigo bantire n'ikiumbe kiriye gikurigera y'obusera bw'Oburundi bw'Ekigali gya NTSA buyo nkwegirure asenze mu yemesa basic mechanics basic first aid na yanda mange batalire ime y'urugongo Gusii asebali ime y'umucukisi ase nyumba ya Market Plaza irange na Uhuru Plaza chinsage chinde nigokire asemeche ya Nyakoe ensemo ya Kyoge Junction na boigo asumuchukil Goris mbabwati special offer bono asebali bakolire ekerasi ya form 4 mwakere simi umu manager Rocky Driving School. Mwancho muri ne ntundende ya gatatu ekerto gareto usanga umorobole Oboremi nobonda asoga nto kwana igoro ya hasa avocado na senseme ya gatatu nto kwana buna avocado yega naki egotuwe gwakurwa ase omote igoro nande naki bwenta nto gotenge bitambukero mbere bikubwatiwa ekera avocado egotuwe nande avocado yakwenda chize chisi nto bwate avocado ebwena kali ende yonsi gotuguru umutinga gagichira avocado nto bwate ekero size erengana naki ogotu naki bwenta korokana nakibwenta ko bayakirwo mugasangana nakibwenta ko bayamugamerirangana ebinka timito birito ko chikoligeria asense mega kora tubati asense moye metandao ya Facebook Ndizi TV News Digital asense moye YouTube Ndizi TV News nabona utomera SMS wetera senambe yo erasa screen ya ugabu tosiko batubati asense metandao yetu ya website na www.ndizitv.net aso muri metondo sikumanyanga omuri mitu kora tebi yango avocado echimbwa to bakokwa negaiga kora tebi yango nga avocado echi Eiga nebwana te kwanda isiko. Ite kwanda isiko igera under size. Under size. Nenjere tule neganda iska. Te kwanda isiko kiara terigo te keruka na bite bisiko. Avocado iyo geta kerugo tuwa asenchire special. Na biko rusu mugondo buna wana eyo ate getekia yaiga. Tuatume machine etoko gesera. Kwanye gutora egete kiaye yatigara ere size yeye nario etachi kwarane karo chibekire nyana ase wate binge rasmo tumeke e machine yo bwate ko bakoga abu osama gase yo bwate magasia uratua wandore tomoyo no chise iga ko ganda chienda na bora aje lakini it will take you time that's why tutumia machine kuchirosia ani machine ye kona cha uniformly mato moipa ko cha kusigikia iyo ko be kalimo ya kwanacha kwa rosia avocado yaba for export avocado nere gaiga era ko kwa re gwate bire randa size kwa na chinse chisku nere gaiga ndo chenge size ya nengia ande buye tuli yaro ne isaine kwenda ngumbu size nengia lakini wono ya kongire ya etanivi kiagera ya chagire kumwama yoroge tinga ngojiero gotoba avocado takere ko na ngumbu tetakere ko be muamete that much netakere ko ba ekegwango kerigeta keira se kogenda for export yeah ngaso motoliga ninkani orato orokie omwanchi muri weta seni yitu kya Ndizi TV avocado ri iragenda isiko na kibanda avocado kogenda isiko yetakere ko be size buneye size ye wone gero kogenda isiko na bego tugwa na avocado echi kero jiko tugwa njiro tunga avocado echi kawaida avocado echi njita gergo twara njita geri kwa Rwandons yeta gero ko avocado re ndabu etabu atike mo akende gyons
no kogesa kwaye taringa ni to kogesa to kuruta kurugoro ina avocado ekogeswa yawe kwa ntobwate mifuko bakogesera kirija yawe kuri mifuko iyo chiaru chiawe ku ko chiawe ku sasa sekretari ne risakara chiawe ku ororo chiame ko ruo chiawe ku crate chiagenda gupimwa ngana avocado ko sababu na igorari utenga ego jinsagu teriko rutuna ntagerie muame bono igora nyoruta kebati mbaya onyori yakuna maraba igo kwana nandura nyesibi oise konye kuneke pati mbaya kuna maraba na konye tinyo sonye sibie but it is not recommended bwana tako babuna buna ya rumo teigo na bemwante kwa wente ko evunere kana gutugalia no kwenta ukuna na maoka kana bokonye wata na maoko twe tibwati problem lakini to twe yebwate ketamaso kende yonsi ote avocado ile clean itabwati yani ska akarongori ile avocado chi nyinge cyabo ukarwa chitira matuko ego chigo chakaokonga kayo chikoira cha avocado chi avocado ji has njibwate chinga gijawo jokogeswa ne kero ji avocado ji kogeswa serikali ngosokire circular yateba gochakira tare fulani gochakira kogesa ji avocado buna bondo kwana iga circular iske otenga gochaka March beginning of March ngoja thoro kogesa which means in 1 or 2 weeks from now ngoja thoro kogesa chi avocado to kogesa tutabwati information from the Ministry of Agriculture and Caps go buna yusmeta avocado chiga andake ministry go se sector y'oburimi kuri county ya Kisii no eligeti bakamanyanga no bwachi avocado chi ndobwate data lakini mostly this is on an individual basis mbono togendete koranga ngolgite like a few of us tubwate bintebi tuachiramo tutate ko form esako yenjira tokonya form tutate etokorere marketing na protect the interest of omuremi ekiara we tokonyanga broker in most cases they are out to exploit omuremi aka tokare to kwana igoro y'oburimi obwa avocado alake kora tutebya nkunga obobe gose yani obya bole asi avocado chigamburubi kera leo mchakana ngwate bi challenges sirimo gwekera kuna kwa nyara ko ngote ngobo broker nkoroka na bole koba ubongake na sobu ya bororo bororo asi avocado obyo bwe avocado ji mbolinga kero ya jagir kwama iyo kwama omwaka throughout njira ngagite iyo chi avocado ji chira ito muremi enjara ekyaro isokolere nyoni ga bono mugondo ntubwate chi avocado ji tutagere ko rusi mugondo but at the same time njiro chisichete and apart from that njiro na jira jire chibegete chintobo chinke so bono gato ruside ji chinene echichinke in another 1-2 months ya machuire ne jibegete bisiche chia na chia chakiro so chintobo so avocado ye tericho tiga muremi ngakiende yonsi yo mwaka atabwati pesa asabali mibande bali bawo bwete kusimeka ekemalike gankyura basene avocado yengo semyo muremi nga anyaka bwata asara beke nyone chi avocado ibere isato tiga beke ekiagera avocado yoro jibunere igo muto yomo ekero ogotora okomo omuto yo nabora akoe chikiro nyene 20 gose 25 tari secret ya kamo ni jikira 20 oise gokorerwa yishiringi 100 igoro jingo muto yo makore shiringi 2000 no simeke mete 5 gose 10 still nabakonyanga nubwate ni berako konye Yato tebe turu mwaso mule mitago cha sara na simeka na mete tate ino ni komuna kwa matairi bado kero mwa na bwate jibe ege etatu kurwa avocado chiganko chiro chinko bachira affected gose nko nyunguriyo guchire no nyene no ne chinko ibintu buni chinko ngo chajire cha avocado ime nyani ga karongora abo kama mbina ngora tara na nyora se unkere na rangire na bangwa na batumenye na barabona aki ogenda nyomba bwana wikonyole mbwate fuko kill nyone ne bijuba 10 kartu anyora se unkere otoje twakunya twagura lindasi twabeka fuko kill twaso iyo mwe nganyime unkere kare alire yakwa chungo njanje dejira ko menya chi avocado ime sana
no se chinsemo echinyoni ko ikari chiara tocho chia avocado chiyo matengwate banganchiri chichiko machigwetani mwe twara yangire gokonga umuntu atete time gekakia matukabira tatu na bakonyora yangire kwa mwe liyo gochikotoba anda ke chinyoni ngo ikachire chia tocho chia avocado wono nduro digajike level yoko toba chinyoni chiko chiria because ekero harvesting season ya ikire kodokorusia ibuna wono chiri chia chakire komwa machia tikarte last time kotogosoa twajirusia njitobera mugondo kiare kero ya chakire gotoba iwa affect the jinde cha kumachua first ekero okorengana ni echiro ya NC ya Kenya amone echiro ya chisichisku njora zotebi igoro ya avocado ejitosimegete actually they are not for local consumption ejijiro chikogenda isiko ne jiro isiko yeko regulated by the world market nege kora wakora tenga tuatene ndigo koira cha avocado isiko because maybe chinse jinde chirikaro simekana chirajo cha giro supply but echiro is ready and available all the time chiro nero kutetikane ligo Kenya kaigota kya koni liko banse ligo lina wate liko bansa sengenje ya middleman toisoko wale maisha konyo orange barata ko kora direct export I believe pakali go ribeligia kya wano mate igo ko kora koruga iga nayo chiko ngojoro ko kora packing and other things ngo encounter cost yo cha kokora so mondo go factor in those costs konya ngali go ria chirense patia wale maisha konyo ranga babwate njera bara ruski avocado direct waira ko sene ne airport for export the prices will be good serikali ya county ntwate sector ya Oboremi anda kengira na kuba ko yatebia asense mu yutara bali nkera ntwate extension officer estimate yo sobanya ugutarira abasemi goro ya avocado echi njuraga ni nyara kubage okora inde kwane kenga Oboremi bwa avocado ngo baborekere ngekene mono imedro bali Gusii muna kolenga na manyite governor ito Simba Arat is very passionate nature avocado actually any brain child yae ndiye arenge okore campaign buye komanyene nkoreta arenge chi mbegu o abaremi na ninyegene tenga ari as a county na bwate department here fully in charge of Oboremi bwa avocado maybe egento nda tebye the office is to batekie a data ya Oboremi bwa avocado baba tare una mwatarira baba advice na ndiba get in touch with them all the time so that to kemerieke because ne kemerieke ya obo semya guchiase abasai anene mono nonye nabalimi bali bande bali skoga limboro byo bukwetrase Oboremi bwa avocado obo semi wano jia sabasai nabalimi bali ska limboringa onye kubwata ase ora beke nyoene mete 5 gose 10 ya hasa avocado koranje beka ikiagere mete ye mamira mambie ngo cha konyorore ngage ko kwa amapato arama yako bwa America ndi yonskere Kenya kinda tebya wali maitu na basae iba bakonya ko koraga yago montali nyoene mete 5 10 beke mugondo anyerende myake bere 3 ojagire ko korosi besa andake engana yawe yo mweli guchase muri byo bitekatasani kandi zitibi kutogo kuru muri buri ganiriye engana yane ojiase umuremi inche nare ko banincha abalimi bonsi bale Gusii yaito nensese senirie lira baneligia emburanero obuoyo ntobwate onare kogenda buona ari neba ngati mbwati ase imigero niyo ne chia avocado mete 5 10 ine konye mono kobwa ebimeria ebinde tobegete mugondo goko kwane ko nare ko basaba bonsi barigererie kobeka nyoene mete bere 3 chi ese blood chiabo elinde barorenga obuya bwa mborobi bono gotogokora omuruburiga gwakira ngambi ya mono asogotwanchira gutara bakamugondo kwa gaiga tonyago beto gwesemya na kwimanya mange ase amangana yiga ye Oboremi gose Oboremi bwe chi avocado chikachimeka ntebuna hasi
mbuya muno sana ko rento ko chokora asoko chikongoro kyanga na kiego tugu antora tara maiga tana ko tokoranga na kichire na kichiasichire na kichigenda tukubika matunda ngono omwancho muri wete senigito kya Ndizi TV na raitwa sangire kurwa asega asensemo ya bubasi hatonya ko tokumenya nga omulimito unagenda tugwetuma elikwana kya Avocado yega ngobere go senkwa mere asekerengekia nabo igo ichiko mwachibesa chiria aganitiere buna omulimi nabo igo buna aye omusayo lisiko gabo kwanya ko bako kuigwa esegeto yayo gochasule nonye riko kunya gutara busaigo swagabu diyemete simekano ne bere nonye ne tatu nonye ne tano kolengana no kunyora kwao nabo igo nabo ikira semyaka ya mo gosebere paketa toiga nabo kunya gwachakira kunyora chibesa chiao sindia okubeka mubuko muna kwa inga echiro neroro nechire nige gocha ekasege kakemye kinyi datu botambe igo ni gotenge echiro neroro na ibieka uretome eginde ginya kubako konyora ekemelie kiga igo tugwate asemetando yetu ya Facebook Ndizi TV Digital hasensemo ya YouTube Ndizi TV News hano tumara SMS wetra sinambe yora screen ya ogabu tawasikuba gotobwatia asemetando yetu ya website una www.ndizitv.net aigana tokora omurubulire gobulimi nobonda gwikinga kindeli tukoneti sabuni charero bye bye korende tigaturara amuno mulimito akonya ko gotoro kimune kemerie kigo gosimna Avocado yego twegu ende tnya ko batoko manyanga na kigo twegu kurugaiga ende chikwande chiro to basa gusika ende to bwache bakatukoro omurubulire kora toro kyangu mulimito Avocado yego twegu Avocado yake rogotwa igo kwa gigishanga igo gotu Avocado iria kwenda for export yoka ni Avocado ye iyo konye nacha okonye tuga ni machine korugoro kero kwanye ture kwa magoro kwanye na chiraga iga asange na se eberete kwanye tiga naka aga kogete aga kaga keigo turko rusike kokionsi irinde kero gochiko packed nji chigo sikikania kaligo ko ega sigo tugo ngiye ko gero tabutore kurwa direct ku ona boko butura direct ego depending nga yero onye kere igoro nabo okonye butura igoro ga macha kujiruserinse lakini ekererese nabo okonyerusi direct kubona jege kiara na ngero chiko productive anymore ngobana beko rusigo wakora nero kwenda echiro ya mono sana bono mulimito ntochikumanya engakiende nande tochikuma kwemanya igoro yobulimi obwo Avocado kya na ranga chinyinge nande gwasimekire ntochitumera nande engakiende mbiya mono sana so gontarera amone na basesenia yes